Leilung tlunah vakvai bikmi miphun hi zo miphun si pei ti hi von ruat sila, kan zaten kan ruat thei thluh ko ding ih, a vakvai bikmi miphun hi Israel miphun an si pei maw tiah kei ka ruat ih, Baibal hlun kan zoh asilen Israel ih suahkehnak an pu bik hi Mesopotamia lam ihsin a vakvai ih, cuihsin Egypt lamah tla a thleng ih, Kanaan ramah a rak thleng ih, a miphunpi, Israel miphunpi khal hi thukham hlunah Egypt salah kum 400 tlun kha harsa takin sal kha an rak tong ih, Pathian in an aihramnak kha a thei ih, an mitthli tlaknak kha a thei ih, Pathian in Mosi hmangin a hruaisuak. A hruaisuak ih ramtiam a pek ih, uktu a pek ih, Pathian ṭihzah loin an um sal lala tikah BC 721 ah khin Assyria in saklam Israel kha a lak ih, an mino ṭha tampi kha a hruai ih, leilung tlun hmun tintian ah a ret ih, miphun dangpi kha Israel, saklam Israel ramah a rak ret ih, miphun hlo kahpia a simi Samaria kha a rak suak ih, cuihsin thlanglam Judah ram kan timi khal kha a rung feh vivo ih, BC 586 ah Babylon, tui Persia, tui Iraq kan ti kei cu. Cumi Babylon a run laksak lala ih, an khuapi kulhnak kha a siatbal ih, an rinsan zetmi siangpahrang Solomon ih sakmi biakinnpi khal a siatbal thluh ih, minung tampi Babylon ah sal ah a kai ih, Daniel te pawl, Shadrach, Meshach, Abednego te pawl khal kha sal ah minung tampi kha an tang lala. Culawng si loin Persia kut ah tla an thleng lala, tuah cun Iran kan ti kei cu. Persia kut ah tla an thleng, Persia kut ihsin Greek kut ah tla an thleng, Greek kut ihsin Rome kut ah khal an thleng lala. An vakvai nasa ih, 1940 kiangkap hrawng ih World War II ah khan kha German ah Hitler in Israel miphun ting 60 tlun kha a that. Cuihsin an nunnak ah harsatnak tampi an tong ih, tuah leilung tlun hmun tintian ah Israel ramah siseh, leilung tlun hmun tintian ah Israel miphun hi an ṭhekdar thluh ih, cutin Baibal hlun san ihsin an ṭhekdar, an vak, an vai. Cutin an vakvaimi miphun kha an si ih, tuah America ah khal tampi kha a um. Khatlam ah kan zoh asilen Lai miphun te ziang miphun kan si pei? Leilung tlun ah a harsa bik, ram harsa bik ah Kawlram ah kan rak um ih, Kawlram ah leilung tlun ah, Kawlram hi a rak lian zet dah ih, asinain uknak ṭhat lo ruangah leilung tlun a farah bik ram ah kan rak tel ih, cuih a farah bik ram ah cun state 14 kha a um ih, cuih state 14 ah a farah bik state, Chin State ah kan rak um lala ih, cuih Chin State ah kan um, kan pa le pawl, kan pu, kan pa le pawl cu kan thei ko ding. An harsa tuk ruangah tlang sang pipi lak ih in ei harsa ruangah Kawlrawn, Lairawn ah an rung suk, cutin an vakvai vivo ih, cuihsin kan u le hrekkhat pawl tla kiangkap nuntu khuasaknak nuam deuhnak ah Mizoram lamah tla mi hnen an um ih, hmuhsuamnak tla an tong ih, thing an at ih, harsa ten kuli an hlawh ih, mi hrekkhat cu nunnak cem tla tampi um, thing an haunak ah, hnaṭuannak ah siatsuah. Cuihsin hlawhman pe duh lo ruangah mitthli thawn tlung ih a rak umtu tla tampi kha an um ih, Cuihsin cuih harsa zet Mizoram ih kan rak hlawh awkmi cu Singapore ah lamzin a rak ong ih, tui, Georgia, Atlanta ummi U Tin Ku tei phuaih pawl ih hohanak in mino tampi Singapore ah kuli an rak hlawh ih hna an ṭuan ih cucu kan u le pawl an si. Cumi hnuah kan sangka malte rong ong deuh ih Malaysia ah khan minung tampi 1990 kiangkap hrawngah Malaysia tampi kha an feh. An feh ih Pathian in sangka ron on kau tikah hin a phunphun in US ah khan kha Laimi tampi kan thleng. Tuah kan zoh asilen Kawlram tla a buai, a buai hlan ihsin thokin kan zoh asilen hmun tintian ah kan vakvai ih tu rori ah tla mino tampi Kawlram sungah khan kha an um ngam lo. Lairam sungah an um ngam lo, kan Falam mi pawl tla cu khi a phunphun ah an vakvai lai takfang kha si ih, kan fala le tlangval mino ṭha ṭha tampi Malaysia hna an ṭuan ih, ziangtikah ram thumnak ah ka thleng ke ti ruahsannak thawn an rak ra ih, Delhi ah minung tampi kha an um ih, Thailand ah tampi kha an um. Culawng si loin hi tuah santhar kan ti men ding ih santhar sal kan ti kei cu mi hnenah Singapore ah kan fala ṭha tampi mino ṭha, cuihsin Macau ah, cuihsin China ah illegal in kan ti kei cu nunau ṭha min fala ṭha te tampi. Cuihsin tuah tla cun kan von kau deuh ih, ziangtin an feh ti len, Arab ram lamah, Oman lamah khan kha mi hnenah an um si. An ei ding hman ka ei pei maw, ka ei lo ding ti kan rilrawng khalah an ei ding mi te khalah ei ngam loin kha an um ih, an pu le an pi, pi ṭha pu ṭha an neih cun kha an pumte a puar ih, pi ṭha pu ṭha neih lomi cu an ril tla a rawng ih, kum khat ah vei khat vei hnih te vial khawmnak tla, mi pawl theinak tla kha an nei ih, cuihsin ram harsa ruangah illegal in kha kan feh ciamco tikah hin nan rat dan a hrekkhat, Malaysia kan rat dan kan ti kei cu kan Laimi pawl khi nunnak nei lomi thing phurh vekin mawṭaw ah tla kha mu kak khu in kan dungah tla kha an accident ruangah kan ih hmun ṭha khuapa te tla cu fa ih thla thum li laite nupi note kha tan in khan an accident ah khan a thi ih, cuti vek ih harsa zetmi miphun hmun tintian ah America ah kan um, Europe ah kan um, Australia ah kan um, cuihsin a phunphun ah leilung tlun ah kan um, kan um ih, tuah san khat te hi kan san khat te kan umnak hi a si fangmi kha si ih, American kan thlennak, Europe kan thlennak caan saupi kha a si hrih lo. Asilen caan saupi kan nunnak dingah te hin tuah Laimi Mirang lakah kan um ih, miphun dang phunkip lakah kan um ih, cuihsin Kawlram ah in uktu kan zoh asilen Lai miphun te hi ṭhangso seh maw, ram te tla kau te nei seh, an hna te tla ngam seh, ṭhangso seh tiin duhdawtnak thawn in uktu hi Kawlram ah khan kha a um lo. Kan ramri pawl tla kha an duhduh in kanmah kan nauhak lai kan tlanlennak pawl tla Chin Pyine mah cu suba an timi tla an duh len khi dok Kawlei dungah Tahan sakte an phunmi kha kan dam lai rori ah Kawlei dungah ti vek tla an rak ṭhin thluh cuti vek kha ih kan tonmi kha a si ih, asilen tuihnu kum tui generation hi kanmah kan si ih, kan fate pawl a ra lai dingmi kan fate, fate sin pawl te ziang kan bang pei. Lai miphun hi kan hlo thluh pei maw? Maw si lo ziang ti vek kan nung pei? Mitui a vakvaimi miphun kan timi cu tuah ramte tla an nei. An ramte hi cem seh ti duhtu kiangkap ah ram tampi an cemtir tum, asinain Pathian a humhim ih Israel ramte, American pawl cuihsin Khristian ram ih thapeknak ruangah ramte cu an nei ih, asinain leilung tlunpi ah tuini tiang kan zoh ti len Israel miphun hi an cem maw ti len an cem, an cem lo. Leilung tlun ah kan zoh a si len khon Israel phun, Leilung tlunah kan zoh a si len hi miphun hi an cem lo lawng si loin an nunnak ah mangbangza in Pathian ih hmanmi thluasuah pekmi phun kha a si ih, tampi kan zoh lo ding. Cumi karlak ihsin leilung tlun ih science ih pa bik an timi Albert Einstein hi Israel mi German suak mi pa kha si. America ah Princeton ah khan kha tlawng saya a ṭuan in khatin tu a innpi khal kha a um lai. Cutivek mifim thiam zet tla Pathian an miphun sung ihsin thluasuah kha a pek ih, tulai takfang ah hin kan hman ringring mi hmang lo ih kan um thei lo mi phone, kan Facebook tuahtu pa tla khi Mark Zuckerberg khi a ngaingai cun Israel, US ram ih suakmi Israel mi pa kha a rak si. Kan dung Biden san ih, kan Secretary Blinken kan timi pa tla khi Israel mi kha rak si. Cuihsin kan Finance Secretary Janet Yellen timi nu tla khi Israel mi kha si. Cutivekin an umnak hmun tintian ah hin an miphun hi a cem lo ih, an va umnak hmun tintian ah hin Pathian thluasuah a pek ih, Pathian sunloihtu le rinsan tlak kha a suakmi miphun kha an si ih, kannih Lai miphun teh ziang kan si pei? Tuah kan umnak America ah kan um, Europe ah kan um, Australia, leilung tlun phunpi ah kan um, ziang dinhmun in kan um khalah poi lo, sal a va si khalah, hnen um a va si khalah, ziang vekte ih kan thlennak khalah, kan dinnak, kan umnak hmun hi Syracuse ah kan um ah siseh, Allentown ih kan um ah siseh, ziang vek kan si pei? Kan nunnak ah hin ziang vekin kan um pei? Tuihnu kanmah tui san ah teh, a ra lai dingmi san ah teh, ziang kan si pei timi hi ruah tlak zetmi kha si. Ziang ruangah Israel mi pawl hitin in an fehnak hmun tintian ah hin Pathian thluasuah an co ih, Pathian in thluasuah a pek ih, rinsanmi an si theinak hi thil tampi kha a um ih, cumi lakah a pakhatnak cu Pathian nung hi an thei ringring. Sum le pai, len le minthannak, neih le siahnak nakin an nunnak ih laimu bik hi Pathian nung kha a si ringring. Saam kan siar sin, Saam 33 siarnak 12 ah, Bawipa Pathian kha an Pathian ih a rettu miphun cu mi thluasuak phun kha an si, a ti. Bawipa in a hrilmi miphun cu, Bawipa in a rothil ah a hrilmi pawl cu mi thluasuak an si, a ti. Pathian nung a thei ih, Pathian nung ah a nunnak a ṭhum awmi miphun siseh, innsungsang siseh, bulpak siseh, kawhhran siseh, cuih miphun cu mi thluasuak phun kha an si, a ti. Tui kan siarmi hi Israel pawl Moses in Izipt sal ihsin a hruai suak thlang, an va hngah dingmi Kanaan khua kha an thleng thlang ding. Cusi tikah ramtiam khua, ramtiam ram an thlen ding tikah ziangtin an nung ding, ziangtin ke an kar ding timi an thei lo. Asinain Moses in ṭha takih a cahmi kha a si. Daan peksalnak kan timi ram kha, cuih ram ah hnangam tein caan saupi an um theinak dingah a thupi bikmi a cahmi kha, Maw Israel mi pawl, Pathian nung hi pakhat vial kha a um. Cuih Pathian nung cu na thinlung zaten, na ruahnak zaten, na cahnak zaten na duhdawt pei timi khi a cah bikmi kha rak si. Cuih miphun pawl ih an um khuitawk hmun an thlen, an pu bik kan ti kei cu Abraham a fehnak hmun tintian ah biakṭheng te a don ih Pathian a biak ih Pathian a thangṭhat ih cumi pa cu an hruaitu. Cusin Isaac pawl khal, Jacob pawl khal kan zoh asile an nunnak ah Pathian ṭihzahnak thawn an nunnak ah a ṭhum awmi miphun kha an si. Tawkah in kan zoh asile kan cumi thu kha ziangtik hmanah hngilh hlah. Na cal ah tla ben aw, na kut ah tla ṭem aw, na sangka tlun ah ben aw, lamzin khalah ti aw, a tar aw a timi kha ziangtik lai caan khalah hngilh na hngilh lo pei ti an cah fak bikmi kha si. An nunnak ah hi miphun hi khuitawk hmun an feh, an vei, an vahnak cutin an vahnak sukso ah hin a thupi bik ih an retmi hi Pathian nung an thei ringring. An nunnak cu cuih lei thilri sum le pai hnakin an umnak hmun tintin ah cuih Pathian nung cu an biak ih, cuih Pathian nung duhnak an hawl ih, cuih Pathian nung an thangṭhat tikah hin Pathian in thluasuah kha a pek ringring thu kha kan hmu. Laimi pawl hi hmun kan rak thlengnak hi generation pakhat a si kan ti ih, kan Pathian, kan duhdawt Pathian in Laimi pawl hi Pathian theitu si lo bang ta sehla, ziangvek kan cang pei? Kan ram ah um bang ta sehla, tuini tiang ah um bang ta sehla, ziang kan bang pei? Asinain Pathian in a duhdawtnak, rundamnak tein theihter, cuih dinhmun niamte, thuamhnaw man hruh thei lomi, hruh thiam lomi, thuam hruh ding man nei lomi in thuam mawi tein in run thuam ih, Pathian in thluasuah in pek ih, fim le thiamnak lamah khal seh, nuntuk khuasaknak lamah khal thluasuah in pek ih, Pathian lam in hruainak thawn hi hmun, leilung tlun hmun tintian ah khan kha kan thleng ih, Pathian thluasuah fanu ṭha, fapa ṭha in pek ih, fim a zirmi, a sum le pai hawlnak lamah khal seh, Pathian ṭihzahtu fanu ṭha, fapa ṭha in pek ih, cung pawl hi Pathian thluasuah kha si. Cuih Pathian nung cin thluasuah in petu, in rundamtu Pathian cu thei ringring in kan nunnak ah cuih Pathian cu sum le pai thawn kan thleng ding hi a phan um nasa. Sum le pai duh ah, amah tla biak ngam, biak man loin kan fale kan nau tla cuih Pathian nung zirh loin sum le pai duh ah kan tlansan ih, asilole sinak duh ah maw, neih le siah duh ah maw, a phunphun in kan tlansan pang pei. Cuih in duhdawttu Pathian cu duhdawt in, cuih Pathian cu kan nunnak laimu bik ih kan ret dingmi hi tuihsun caan ih ka sawm awk duhmi kha si. Cutin Israel pawl in cumi an Pathian laimu bik ihsin an neihmi pakhat cu Bawipa ih daan kha. Anih cun hi Baibal tla hi Hebru Baibal an timi cu thukham thar tel lomi kha Hebru Baibal an ti. Cuih Hebru Baibal man ah khat an uar zetmi cu Torah an ti. Genesis ihsin Daan Peksalnak bung 5 kha si. Cumi cu an daan bupi kha a si. Cuih an daan bu hi, an daan bu kha an siar ker ko ih, tuah cabu pakhat, The Chosen People timi cabu pakhat khi Israel pawl an ṭhansohnak, an zingzoinak cabu kha si. Cumi ah khan kha cabu ngantu khan a ruatmi cu, ziang ruangah Israel pawl hi an ṭhangso si pei ti kha a zingzoi ih, a zingzoinak ah Israel ram ah a va feh tikah, ziangtin an nauhak pawl caan an hmang, ziangtin an nunnak caan an hmang timi kha a va zingzoinak ah a hmuhsuahmi pakhat cu Pathian daan bu khi an siar ker ko. Baibal khi ṭha takin an siar ker ko timi nauhak kum 9 khal in nauhak te lai sin cuih an daan bu hi an siar ker ko ih, Pathian an duhdawtnak lawng si lo in Pathian duhmi, Pathian ih lamhruainak an daan bu, an zirh awknak pi khi an siar ker ko ih, cutin a nungmi kha an si. Pathian thu, Pathian daan bu te siar ker ko ih a nungmi kha an si. Tuah, kan nunnak ah Pathian duhdawtnak kan thei, Pathian duhnak kan Baibal tla kan zaten kan nei thluh ko ih, kan i te, hi Pathian in duhdawtnak hi, Pathian in duhdawtnak, Pathian in nunlam in hruainak, a ngaingai tein kan i Protestant pawl ih kan ṭhum awknak pi bikmi cu hi Baibal hi kan thlarau thinlung taksa lam in hruaitu, kan hmuh thei lomi kan zumnak tiang khal in hmuh thluhtu, kan kumkhua nun dan ding khal in simtu, Pathian ih in duhdawtnak, in rundamnak, Pathian ih in ngaihvennak, Pathian ih kan a sinak hmuahhmuah in simtu Baibal hi. Pathian ruangah tuah zohman Baibal lei thei lo, Baibal ka nei thei lo ti kha kan um lo ding ih, ziangtluk tiang kan siar. Kan kaihhruai awknak thlarau thinlung taksa kan lam in hmuhtu Baibal hi siar kerko mi miphun si ding. Thu kan thei tam nasa, biakinn ihsin zarhtin kan sermon. Tuah tla cu online ihsin kha kan sermon ṭha ṭha kan ngai ih, kan dung cu Sia Nun Uk in in rak tlawng ih, cunah kan relmi cu event pawl tla an buai thlang ho khaw ti. Ziang so ti. Hituk in sermon mi kha YouTube ah an rak thlah sak ih, a hlan cu kan nauhak lai cu YouTube khal zianghman um lo khi, media khal um lo tikah, hituk in sermon mi kha an von rem mawi cun khatlam ah khan an zem vivo thei. Tu cu kha khatlam in sermon mi kha khatlam thlen hlan ah a ka thei zo an rak ti sak thluh ih, san timtuah nasa ṭul thlang, an buai ve thlang ho ko a ti. Cuti vek khin sermon ding tampi ngai ding kan thei. Kanmah lam in hi Pathian thunung, Pathian in pekmi Baibal ca hi siar kerko ding hi tuisun caan ah ka sawm awkmi, duhmi kha a si. Kan nauhak pawl tla hi Baibal pi von siarter ṭoṭo cu a har tuk ih, kan nauhak pawl khal tuah Mirang in kan ih Falam in kan neih thei lomi cu siaherh um zet ih Children Bible timi te hi siar kerko thei sehla, zuk mawi tete thawn tuahsak ve sehla, kan dung cu si ih meeting ah khan kha cumi te tla um sehla ṭha pei maw? Kan nauhak te lai cu Pathian thu te kha tuah au thawng, Salai Thawng Hlei in tla in tim, kan nauhak te pawl hi phone lawnglawng kha an zoh rero mi hi tampi kha in siatsuahtu kha si. Nanmah tla phone nan zoh rei le nan ihmu si lo sawm, zoh cingin nan itthat si lo sawm. Kan ih tla phone zoh lai pah kan ti, kan mit kham tuk ih kan itthat lan ih, ziangtluk tiang kan thluak siat pei. Kan fale pawl reipi phone kan zohter, an zoh ih, an tlawngkainak ah hin ziangtluk in a siat pei. Khami phone an zoh ringring mi in ca te a duhter pei maw? Cunakin cabu tein zuk mawi mawi te thawn tuah in Pathian thu te tla, Children Bible tla nei ve sehla, kan nauhak te pawl in siar kerko in thuanthu mawi te Pathian Bible thuanthu kha, tuah kan ṭong tein kan neih lo hmanah Mirang tein khan Children Bible kha kan nei thluh ih, cuih Children Bible cu upa vekin kha tampi kha siar ṭul lomi si, a sei un sa um tak ih an tuahmi si tiah, cuang vek tete tla hi kan fa kan nau hi siar kerko sawn sehla, phone tla an zoh khal in rei lo te, TV khal an zoh khal in rei lo te, cun cumi te hi siar kerko sehla, Pathian thuanthu mawi tein an nunnak kha a ciah ding ih, cu lawng si loin cumi an siar rero mi in ca duhnak kha a rak suak ding ih, cuih ca an siar rero in cumi Bible sa pipi man an siar rero cun cabu pa te an textbook tla cu a har nawn lo. Cumi tein an nunnak kha a hruai vivo ding ih, an netnak ah ca duhnak tiang kha a rak suahpi dingmi kha si. Ca duh lo ih tlawng sangpi kai ti hi theih um mal nasa. Kem lawnglawng lek ih medical doctor suak ti vi hi ka thei tuk le ve lo mi si. Rampi hrangih engineer ṭha zet a suak, lawyer, sini ṭha a suak. A nauhak te lai cun TV zoh rero, kem lek rero kha, cuang vek kha um thei lo mi kha si. An nei lo manah ca te a duh kerh ko, Bible ca te a siar lawng san ca dangdang te a siar kerh ko, a siar kerh ko ih a upat ah khin mi sangpi ah khan a cang ṭheu. American rampi hruaitu bik, an rinsan bikmi Abraham Lincoln khi a thuanthu khi zoh a si le mi farah te si, a pa thawn an rem aw lo. A pa thawn an rem aw lonak cu a pa cun hi amai hnaṭuan in lo hnaṭuan bawm vutvo ding kha a duh ih, a caan awl kha cuih ram pel kha mipa si lo, ram meithal thawn ram tawi vutvo ding pa tak um ding kha a duh. Ani cu hna cu a ṭuan, a pa ih duh vekin hna a ṭuan ciamco ih a colh piang in cabu ca a rak siar ringring. Ca kha a keng ringring ti si. A thuanthu ah veikhat tla cu, an khua ihsin ke thawn, tawkfang nawn feh ah cabu pakhat um a si ti kha a thei ih, a ke thawn a feh ker ko ih cuih cabu cu va sang ti si. Cabu cu a va sang ih a pa ih hnaṭuan a bawm. An colh piang in cuih cate cu rak siar ker ko ih anmah le harsa te an si tikah ruah tak tu in rung sur tikah khan kha retnak ding a nei lo. Cu si tikah a dip sap tlun te a ther ih zanvar ruah a sur ruangah a ca kha a cin thluh ih a siat ti si. Cucu a va feh sal ih, "Na cabu ka lo sanmi kha ih zan ah ruahpi in a sur ih a cin thluh ruangah zarh khat sung cabu man ah na hna ka ṭuan ding," ti kha si. Cutin hna a ṭuansak. A caan awl piang in hna a ṭuan, amah tawk tein ca a zir rero ih mi bangin tlawng a kai thei lo harsa te an si tikah, asinain lawyer tiang kha a thleng ih, president tiang kha a thleng ih, anmah san ahcun phone tla cu um lo ding ih, phone tla zoh rero sehla cu a thleng hrimhrim lo ding. TV lawnglawng tla si. Curuangah hin Pathian thu te kan siar ker ko ih, kan nauhakte pawl, kanmah upa khal in ih thu ṭha ṭha kan theih vekin Pathian thunungte siar ker komi miphun sisehla, cate siar ker komi miphun si ding hi, ka duhsak awkmi le ka sawm awk duhmi kha si. A pathumnak ah, Israel pawl ih an neihmi lungput ṭha zet pakhat cu, an thufim ah nu le pa in nauhak kha a pum cawm awknak tiang khopkhop ih, thiamnak a neihter lomi nu le pa cu fate rukruk zirh a si ti kha an neihmi kha si. Curuangah pum cawm awknak ding khop ko ih ca lam an thiam zet, ca lam, ca tengteng lawnglawng kha a si lo so khaw. Pum cawm awknak ding hi Pathian in pekmi hi ca lawnglawng paih lo, khalen funghreu thawn vuak awk ciamco tla kha a ṭul lo ih Pathian in zo pohpoh te khal cu a cang thei tawkin ca siar thiam cu ṭha ko e. Phun tawkfang te tla, high school tiang ṭheh tla cu ṭha ko ve. Cunakin a ṭha sawnmi cu hi ka fapa, ka fanu, kan fate hi khuilam ah si Pathian in talent a pek. Ca lawnglawng paih lo tuk ih university kai ih cazirhtu si ciamco tla kha a paih lo hrangah cun khami kha an hlawhtlinnak kha a si cuang lo. Leilung tlun ih Messi a hlawhtlingmi, a hlawhtlingnak cu tlawngkaiter sehla cu buai ve nasa ding. Asinain Pathian talent a pekmi cu leklak lam in si. Leklak lam in talent a pek a nauhakte lai ihsin kha thlacamnak te thawn a apmi si a lek ker ko ih tuah Messi kha a thei lotu kha kan um lo ding ih American ram ah a ra thleng ih, Florida lam ah ziangtlukin Messi kha a hlawhtling kha kan thei. A income Florida a va thlen ve tein a innpi leimi kha million, million tampi kha a leimi kha si a. Hi cu kan umnak tawk ṭha ding a ti. A bak in cu si ve hmel lo ka zum a, a income pawl kha. Cucu Pathian in a pekmi talent lam kha si. Cu lawng si loin hlasaknak lam in siseh, a phunphun in kan fale kan nau hi Pathian in talent kha a pek. Thiamnak, an pum cawm awknak thei ding khopkhop ih an thiamnak mi tampi kha Pathian in a pek ih, cuang tete pawl kan zoh, kan zoh ding ih thlacamnak te thawn, Pathian ṭihzahnak te thawn, kan fate pawl hi mi lam hi Pathian a lo pekmi a si ti anmah khal in thei seh. Nu le pa khal in thei in thla camsak in leilung tlun fimnak thiamnak hi a uarmi miphun kan si pei. Kan rak ra nu le pa cu kan rak thleng ih kan paih khalah paih lo khalah susi kan lik ṭul, ṭul kan fale kan nau hrangah warhauh kan ṭuan kha a ṭul. Asinain mino mifim thiam deuh pawl cun cumi lawng si loin hi kanmah le san thawn in pekmi skill kha nasa zetin kan zir pei. Pathian sunlawihnak hrangah, kan miphun hrangah skill an suah pek ihsin khuilam ha Pathian thluasuah a pek ti hi kan zoh ding ih, Pathian hnenah thlacamnak thawn kan ap ding ih, anmah in thei ding, nu le pa khal in thei tawkin thazaang kan pek ding ih, cutin thiamnak a uarmi miphun kha Israel pawl kha an si. An si vekin an ram khi vakvai rero an si i, cumi an vakvai ram hmunhma an neih lo ruangah Israel pawl hi khuitawk ram, khuitawk ah an cak ti len zirnak lamah an cak. Cu lawng si loin finance, bank lamah khin mifim thiam tampi khi Israel miphun an suak ti si. Zirnak, finance. American ram cu zoh awla kanmah tla tu um pek kan si, vaih khi har tak si. Von vai dingin pakhat von cer aw, khua pakhat lawng si loin, kan umnak ihsin khat lamte von cer ding hmanin kan thilri khi a rit nasa. Kan phurh thei bikmi cu kan paisa kan phurh thei bik ding ka zum. A za awl kha awlsam nasa. Cuang vek thiamnak a neitu pawl khi Israel phun kha an si. Kanmah le san thawn pekmi a kaihmi fim zirnak te, thiamnak te nasa sinsin in kha a neitu si kha kan zuam pei uh. A netabik pakhat cu Israel pawl hnen ihsin kha cawng lo hram sehla ti ih duh um zetmi pakhat cu iang si ti len khon anmah kha superiority ti kha an rak nei ve si. Pathian ih hnam thlan ka si. A miphun dang maw cu Gentile an si. Kanmah hi Pathian hnam thlan ka si ti uang awknak le miphun dang khi a ngaingai te Pathian ih a hrilsan khi zoh sehla, cuih thluasuah kha luangliam in miphun dang hnenah luangliam ding kha a si. Asinain Pathian in hna a ṭuan ih Jesuh Khrih ah a run ṭuan ih cuih sin Paul in a aupi ih Gentile kan zaten Khrih theitu kan si. Anmah Judah phun tla cun tuni ah Israel ramah au thawng tla sut uhla, Khristian hi percent malte Jesuh Khrih rak tlanlennak, tuallennak, a suahnak, a thihnak ramah khin Khristian hi malte 2% maw 3% malte vial kha an si. Cuih ram in Jesuh Khrih timi khi an let khan thei hrimhrim lo. Cumi ruangah si mission kha Israel Palestine kha an feh reronak kha si. An nunnak ah hin anmah khi si bik, tuni ah zoh rero awla kiangkap ah Israel pawl khi anmah te an um khawm ih a danglam zetzet tein an um ih cucu khuitawk hmun ah kha rualpi khi an pawl ciamco maw ti anmah le anmah cu an kawm aw nasa ih inn ṭha lo ṭha tla an nei zet ih miphun dang ngaingai te thawn an pawl awk thei ngaingai khi a mal ve nasa ih curuangah Hitler ih minung tampi a thahnak san reason pakhat tla telmi cu anmah miphun te kha an um ih kan Bawipa Jesuh Khrih in zirhmi cu nan umnak hmun tintian ah cite nan si pei, nan alnak te kha an luangliam pei, miphun hrangah tleunak te nan si ding, tiin cahmi a luangliam lamnak in anmah te um khawmmi te kha khatlam ah miphun dang ih mitkem zetmi kha thil kha rak um ih, ziangtluk Pathian theitu kan si khalah, Pathian thluasuah kan don khalah kan nunnak hi tangdor tein kan thlum alnak te hi kawhhran ah mah innsungsang cenmi lungput, midang kha ziang rel loin cumi lungput fiak te ihsin lungput kau te Jesuh Khrih in rak zirhmi kan nunnak cem vivo khal ih midang hrangih thil ṭha luangliamtertu kan si ding kha thil thupi zetmi kha si. Curuangah a vakvaimi miphun kan si. Pathian kan theih a si ahcun, Pathian ṭongkam kan ngaina a si ahcun, kan nauhak ihsin kan nu le kan zo khal in Pathian ṭongkam te kan siar kerhko ih, Pathian kan hawl kerhko ih, Pathian duhnak kan hawl kerhko ih, Pathian hnen ihsin a rami fimnak thiamnak te kan upat kerhko a si ahcun, tuihnu kan generation ah khal siseh, kan fate fa sin khal ah siseh, ziangvek generation khal ah Laimi hi Pathian a theitu miphun kan si ding ih, Pathian sunlawihnak a langtertu miphun kan si ve ding ih, Pathian hrangah a luangliamtertu miphun kha kan si ve ding timi te kha kan thazaang pek thei tawk sisehla, kan sim kan relmi parah Pathian in thluasuah in peksak hram seh.